Kada su u pitanju biljke i usjevi općenito, uočavanje žutog lišća nije dobar znak. To je način na koji možemo vrlo brzo shvatiti da nešto nije u redu. Biljka paradajza sa žutim listovima može imati blage ili prilično ozbiljne probleme, tako da moramo biti u mogućnosti da otkrijemo uzrok što je prije moguće i naravno da ga otklonimo. Za zdrave i plodne biljke potrebno je ipak dosta rada i truda, pogotovo u ovo danas izazovno vrijeme. Pravovremeno se mora odraditi sve radnje vezane za oblikovanje stabla i održavanje samog izgleda biljke. Više to nije čak ni stvar većih količina ploda, nego je stvar zdravlja biljke. Mnogi znaju reći, ma bez veze mi smo prije ostavljali biljku da raste onakva kakva jeste i sve je bilo u redu, sada izmišljaju. Da, ali to je bilo prije. Tada je proljeće bilo proljeće, a ne ljeto. Nije bilo ovakvih vrućina i oscilacija u temperaturi. Zato je vrlo bitno pravovremeno skidati list, uklanjati zaperke te napraviti oslonac za biljku kako bi ona rasla u visinu, a ne postala nekontrolisan i bolestan žbun. Kada odradite taj dio posla, biljci barem za 50% smanjujete šanse da se razboli. Zrak će lakše da cirkulira kroz donji dio stabljike i samim tim omogućuje prozračnost, brže isušivanje nakon kišnih razdoblja. A što se tiče plodova, svakako ćete imati veći broj i to krupnijih plodova, nego da ostavite da biljka raste u svom, reći ćemo, prirodnom obliku sa svim svojim zapercima. To je veliki teret za biljku i previše hranjiva troši se na tu zelenu masu, a sasvim malo na plodove. O svim ovim temama imate poseban video na našem kanalu, pa malo pogledajte koje su prednosti ovakvog načina uzgoja i prevencije bolesti. A na kraju ipak odlučite se o načinu na koji vi to želite raditi. Kao i u svakom poslu, sa vremenom i radom i u povrtlarstvu se stiče iskustvo i za neko vrijeme sami ćete izabrati način uzgoja koji vama najbolje odgovara i koji vam se čini najefikasnijim. U nastavku ovog videa govorit ćemo o razlozima zašto listovi biljke paradajza mogu požutjeti i kako oporaviti takvu biljku. Naime, žuti listovi paradajza jako su česta pojava. To nije čudno jer listovi paradajza žute iz mnogih razloga, kao što su nedostatak hranjivih materija, ali i zbog bolesti i štetočina, te od viška ili nedostatka vlage. Velik čimbenik u ovom slučaju jeste i sunce i velike temperature. Neki od glavnih razloga zašto listovi paradajza požute su prirodni biološki procesi biljke, bolesti i štetočine, manjak ili višak vlage i svjetlosti, problemi sa korijenovim sistemom te nedostatak ili višak hranjivih elemenata. Prvi razlog je žutilo lišća paradajza kao prirodni biološki proces biljke. Često nakon presađivanja sadnica paradajza na stalno mjesto dolazi upravo do žućenja donjih listova. Ta pojava je normalna, ovako se biljka prilagođava novim uslovima. Presađivanje za biljku ipak predstavlja stres, donji listovi doživljavaju prekid u dovodu hranjivih elemenata. Ako u ovom slučaju ne otpadne samo to donje lišće, nježno uklonite požutjele listove, dajući mogućnost mladim dijelovima biljke da se bolje razviju. Takva mjera će pomoći biljkama i omogućiti bolje provjetravanje kako bi se smanjio rizik od bolesti.
Sljedeći razlog je manjak ili višak vlage. Da ne bi došlo do žučenja listova zbog nedostatka ili viška vode, potrebno je pravilno zalijevanje. Paradajz ne voli previše vlage. Prevelikim zalijevanjem dolazi i do isparavanja vlage iz tla koja direktno utječe na stanje listova na biljci. Bitno je zalijevanje uvijek vršiti rano ujutro ili kasno predvečer. Kao posljedica žutih listova na paradajzu mogu biti oštećenja korijenovog sistema. Do oštećenja korijena može doći posredstvom mnogih štetočina koji grizu korijen u zemlji. Jedan od njih je rovac. O suzbijanju ovog štetnika imate poseban video na našem kanalu. Također, pored štetočina može doći i do oštećenja korijena tokom presađivanja na stalno mjesto, a sve to dovodi do pojave žutih listova paradajza. Štete u proizvodnji paradajza. Osim patogenih organizama i nepovoljnih uslova uzgoja, može uzrokovati i neodgovarajuća ishrana paradajza. Znakovi nedostatka hranjiva na biljkama javljaju se kao žutilo, to jest hloroza. Najprije se javljaju na starom lišću kod nedostatka dušika, fosfora, kalija, mangana i magnezija. Na mladom lišću se pojavljuju u slučaju nedostatka sumpora, željeza, magnezija i bakra. Na vršnom, lisnom i cvjetnom pupu javljaju se kod nedostatka kalcija i bora, a na starom i na mladom lišću javljaju se kod nedostatka cinka. U nastavku ćemo prikazati kako izgleda list kada mu nedostaje određeni element kako bi lakše mogli prepoznati određeni nedostatak hranjiva. Na lijevoj strani vidite kako to izgleda biljka kada joj nedostaje azota ili dušika. Ona slabo raste, tanka je i uspravna, stabljika i peteljke su tanke i tvrde, a staro lišće počinje da žuti. A na desnoj strani vidite kako to izgleda list kojem nedostaje fosfora. Biljka je slaba i krhka, slabo ukorijenjena. Listovi koji su stariji izgledaju klonulo i kovrčaju se unazad prema dole. Na naličju se stvara tamno ljubičasta prevlaka. Do nedostatka može doći iako fosfora ima u tlu, ali je tlo prehladno, kada je temperatura ispod 16 stepeni. Na ovoj slici sa lijeve strane se nalazi list biljke kojoj nedostaje kalija. Žučenje rubno i između žila najprije se pojavljuje na starom lišću, a nakon toga vršna smeđa palež, to jest nekroza tkiva i kovrčanje listova prema van. Kod nedostatka kalija zelene i žute mrlje unutar crvenog ploda nikada ne dozrijevaju, a može se zamijeniti sa mrljama na plodu uzrokovane virusom, ali tada su mrlje jače i izraženije. Ukoliko biljci nedostaje magnezija, javlja se žučenje i smeđenje starijeg lišća između žila, obrubi lista i žile ostaju zeleni, za razliku od žučenja kod nedostatka dušika. Na plodu se javlja zeleni vijenac uz peteljke. To vam je prikazano na desnoj slici. Na lijevoj slici imate prikazano kako izgleda list biljke kojoj nedostaje željezo. Manjak prouzrokuje hlorozu na mladom lišću i od ruba se javlja žuto šarenilo. Na kraju je žuta cijela biljka sa zelenim žilama. A kod nedostatka mangana, kako je prikazano na desnoj slici, između žila su žute šare razmještene preko cijele površine i kasnije postaju smeđe, a najprije se to događa na mladom lišću. Na lijevoj strani prikazan je list biljke kojoj nedostaje bora, dok je sa desne strane prikazan list biljke kojoj nedostaje cinka. A u ovom primjeru imamo lijevo list biljke kojoj nedostaje molibden, a sa desne strane je list biljke kojoj je neophodan sumpor. Preventivna mjera za poremećaje u ishrani paradajza je precizna gnojidba prema opskrbljenosti tla hranjivima i naravno doziranje hranjiva prema potrebi biljke, a najbolje je da se uradi prijeko potrebna detaljna analiza zemljišta kako bi znali šta to biljkama nedostaje, a čega ima viška u tlu. O toj temi imate nekoliko videa pa se možete informirati na našem kanalu.
Bitna je redovna prihrana paradajza, a kada znakovi stresa postanu vidljivi, neophodno je da se odradi pravilna prihrana paradajza. Na tržištu postoji čitava paleta vodotopivih đubriva za prihranu sistemom kap po kap. Ona sadrže makro i mikro hranjiva prema potrebi kulture i prema fazi razvoja pojedine kulture. Postoje folijarna i vodotopiva kruta gnojiva, samo sa mikroelementima za dodavanje kod manjka nekog elementa. Sva ova đubriva su lako pristupačna i biljka ih vrlo brzo usvaja. Isto tako, bitno je da ishrana bude izbalansirana, jer višak nekog hranjiva u tlu dovodi do nemogućnosti usvajanja drugog hranjiva. A video o prirodnoj prihrani sa mlijekom, koprivom i sličnim preparatima potražite na našem kanalu.